Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Lendi le 2 Avril. Bann gran tit pour konmanse. 12 ners ek set fanmsaz i resevwar zot dokiman ofisyel ki kalifye zot konman profesyonnel dan zot domenn. En prozedlwa ki annan pour bi anmenn plis latransparans dan progranm Minister Lasante pour anvoy pasyan trete aletranze pe al devan Lasanble Nasyonal byento. SBC i anons le 28 Zen konman dat ki pe al lans televizyon nimerik. E aletranze, Winnie Mandela, madanm ansyen Nelson Mandela, i mor a laz 81 an. Nou a bann nouvel an detay aprezan. 12 ners ek set fanmsaz in resevwar zot dokiman ofisyel ki anrezistre zot konman bann profesyonnel kalifye dan zot domenn. Sa ti pandan en seremoni pour akey sa 19 profesyonnel ki ti fer kot Lopital Sesel resaman. Sete Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, ki ti prezant sa 12 ners ek set fanmsaz avek zot sertifika lanrezistreman, dokiman lareg ek regilasyon travay, ek zot badge konman bann profesyonnel lasante dan sa de diferan domenn. Sa set fanmsaz, zot ti deza bann travayer lasante, me ki'n aprezan kalifye konman bann fanmsaz. Sa bann dimoun, ler nou deside pour anrezistre zot, savedir zot in zwenn sa standar pour zot fer sa practice konman ners avek midwife, e nou ekspekte ki sa i ogmant nou mendev, e osi nou delivre servis a en pli o nivo, e pasyan osi i benefisye. Malgre ki profesyon ners i pa enn ki fasil, sa 12 nouvo ners i reste pozitif ki defi ki zot pou rankontre i ava fer zot pli for. Our wish and passion to become nurses has materialized. It is now a reality, and the 3 years have gone by so fast. Of course, the road will not always be smooth. We will get discouraged and we will face many challenges in life, but never give up. Keep your head high. Like in the Kelly Clarkson song, "What doesn't kill you makes you stronger." I solemnly pledge myself. I solemnly pledge myself. Moman kle avan seremoni ti terminen, ti ler sa 12 nouvo ners ti pret serman. Practice my profession. With conscience and with dignity. With conscience and with dignity. Minister Lasante pe finaliz en prozedlwa pour etabli en board ki pou zer progranm tretman medikal aletranze. Depite Sekreter pour Zafer Konsey Minis e ki responsab bann zafer legal, Msye Johnny Bastienne, i dir ki bi sa prozedlwa se pour anmenn plis latransparans dan progranm tretman medikal aletranze. Ti dan sesyon Merkredi pase ki Konsey Minis ti aprouv prozedlwa pour etabli en board pour zer progranm tretman medikal aletranze. Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis, Mohamed Afif, in dir ki Konsey Minis in fer serten lamannman teknik dan sa prozedlwa e sa prozedlwa i devret al devan Lasanble pli tar sa mwan. Depite Sekreter pour Zafer Konsey Minis e ki responsab pour zafer legal, Johnny Bastienne, in dir ki bi sa prozedlwa se pour anmenn plis latransparans dan zesyon progranm tretman medikal aletranze. Mon krwar dan tou board, bann members zot accountable to the public also. So, si zot komet en fot grav, tou, any board members i annan pour li rann kont anba nouvo prensip gouvernman. Se spesyalis ki pe swiv pasyan ki pou fer rekomandasyon avek board pour pasyan al trete aletranze. Pasyan pou kapab demande pour ganny ranbourse larzan ki zot depanse lo zot menm pour zot tretman e dan ka kot board i vwar i zistifye. I annan sa posibilite akoz lemergency, i bezwen al vit, i annan sa larzan pour peye. I kapab soumet son file ek sa unit, ek sa board, e sa board li, i pou gete si son ka i tonm dan bann case pour kapab refund. Selman i pou konsern zis bann case ki pou aplikab apartir moman ki sa lalwa i vin an viger. I pa pou retrospective. Depite Sekreter pour Zafer Konsey Minis e ki responsab pour Polisi, Margaret Pillay, in dir ki pasyan pou kapab fer apel an ka ki zot ka i ganny rezete par board. Pou osi annan en appeals committee ki sa dimoun i ava ganny drwa appeal sa desizyon. Si still kanmenm i appeal, desizyon i vini non. desizyon i pou non. Ou konpran? The Appeals Committee i pou the highest body dan overseas treatment. Sa nouvo board pou annan nef manm e pou annan en stati legal konpare ek sa enn ki egziste deza e ki annan plis en rol administratif. Ozordi, le 2 Avril, i lazournen otizm. Sa i en kondisyon ki kapab afekte en dimoun depi lanfans e ki kontinyen toudilon son lavi. En mesaz sorti kot chairperson Lasosyasyon Otizm, Madanm Lynn Lavie, i dir sa kondisyon lasante i enn bann problenm devlopman ki pe afekte 1% popilasyon pei. Alors, i dir ki fodre donn zanfan bokou sipor pour kapab ed zot apresye en bon lavi. I dir ki osi enportan pour konpran zot bann bezwen pour ledikasyon e osi laspe sosyal ek lasante. Sa semenn, Lasosyasyon Otizm isi pou akeyir partisipan konferans Otizm Losean Endyen avek plizyer aktivite ki pou konmans apre demen Merkredi kot Sant Konferans Enternasyonal. In annan en logmantasyon 4% dan lakantite dimoun ki kontribye dan fon pansyon pour lannen 2017, sa i 1675 dimoun an plis ki 2016. Malgre sa, in annan en logmantasyon 29% dan lakantite pansyoner ki'n reklanm zot pansyon. Sa logmantasyon dan nonm kontribiter in fer ki an tou, kontribisyon mandatwar ansanm avek volonter in ariv 270 milyon roupi pour 2017. Sa i 47 milyon roupi an plis ki an 2016, kot zot ti raport 223 milyon roupi. Ankor en fakter pour sa logmantasyon, se ki an Zilyet 2017, travayer in konmans pey 3% lo zot saler dan plas 2%, ki'n ede fer en logmantasyon 21% lo sif final kontribisyon. Malgre sa logmantasyon, fon pansyon in dir ki nonm pansyoner in ogmante par 29%, e lakantite pansyon ki'n peye i an tou 222 milyon roupi pour 2017. Sa i 64 milyon roupi an plis ki 2016, ki ti 158 milyon roupi. Letan gouvernman ti anonse pour dir zot pou aret pey sekirite sosyal, sa 5050, pour bann ki pa ariv 63 an, komansman Zanvye 2018, nou ti annan en run, si ou le, kot fon pansyon pour zot retire avan 63 an, pour zot kapab ganny sa pansyon sekirite sosyal. E sa ki'n ede fer pour nou pey plis pansyoner e bokou plis pansyon. Sa logmantasyon dan nonm pansyoner i lev kestyon lo si fon pansyon pou kapab kontinyen siport sa demann, ki dapre statistik i ekspekte kontinyen ogmante. Fon pansyon i la for the long term. E se pour nou pey pansyon pour tou dimoun ki pe retire. So, si nou kapab ganny plis income atraver nou bann investments, e at the same time osi increase kontribisyon tou le 5 an, parey actuary in dir nou, fon pansyon i very sustainable. An tou, kontribisyon volonter in ariv 15 milyon roupi. Sa i en logmantasyon 4 milyon roupi konpare avek 2016. Zofisye ansarz pansyon ek benefis, Madanm Marie-Ange Waive, i dir ki pour 2018, i annan en lamannman ki pou pas devan Lasanble Nasyonal. Si i ganny pase par Lasanble, i pou a laz 55 an, en travayer i kapab vin withdraw son larzan kot nou, son kontribisyon volonter. Sa bann sif in sorti dan rapor finansyel anyel Fon Pansyon pour 2017. Fon Pansyon in ofisyelman prezant sa rapor avek Minis pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Msye Peter Larose, parey in ganny mandate dapre lalwa. Pandan seremoni prezantasyon, Minis Larose ti felisit travay ki Fon Pansyon in fer pour lannen 2017. SBC pou lans televizyon nimerik le 28 Zen sa lannen. Depi ki SBC in konmans distribye bann set-top box an Desanm lannen pase, SBC pe teste son transmisyon nimerik. Sef Egzekitif SBC, Msye Berard Dupre, in dir ki bann problenm ki dimoun pe eksperyanse pou'n rezoud par letan ki televizyon nimerik i lanse le 28 Zen. Meanwhile, today in Moscow, we've seen the return of a number of Russian diplomats from the US. They were expelled there. They've come back to Moscow today along with their families. Bokou fwa, sa kalite lenteripsyon dan progranm i ariv moman ler zafer i tre eksitan. en keksoz ki anniyan, menm si SBC in averti ki pandan sa peryod tes pou annan sa kalite lenteripsyon. I annan lezot dimoun ki'n pas atraver menm leksperyans. Mon ti'n met li on, mwan, selman apre mon tenny akoz i donn problenm mon televizyon, mon pa ganny sans, i koup koupe toultan. Mon'n seye menm, seye menm, de mon pa pe war en solisyon, mon bezwen tire akoz mon pa pe ganny okenn progranm. Ler mon pe get nouvel, zis i ale volonter, ler nouvel i fini ki retourn ankor. Nou'n sey met on, be i pa'n vini, selman ler parey ou pe gete, ou kapab pe gete, ou selman i kapab arete en sel kou. Mon isi Saint Louis, kot enn nou emeter ki annan pou fer avek nou proze nimerik in enstale e travay pe kontinyen isi. I fer egzakteman 4 mwan depi ki SBC pe teste sa sistenm televizyon nimerik. Mon demann nimero elektrisite, ou bezwen mark somewhere, sa. Depi Desanm, SBC in distribye anviron 15,000 set-top box lo Mahé, Praslin ek La Digue. Sa baze lo sistenm en set-top box par lakour. E byento, SBC pou resevwar en lo 15,000 bwat pou kontinyen distribye avek bann lakour ki pa ankor gannyen e osi lezot landrwa reste. La nou pou annan en sistenm en pe paralel avek nou sistenm Free, kot nou kapab konmans vann serten alokasyon bwat. Me selman i enportan pou dir, i pou napa okenn, nou pa pe ekspekte i pou annan okenn lenpak lo dimoun ki pa ankor kolekte zot bwat, akoz zot entitlement i ankor still la, i ankor still valid, e zot pou kapab vini e kolekte zot enn free. Apre, bann ki le aste, oubyen bann ki le vin ansanm, i vin pran son enn free plus i le aste enn osi, nou pou fer sa servis osi. Sa i pou dimoun ki pou anvi plis ki en set-top box par lakour. Depi ki SBC in konmans distribye set-top box, i osi annan dimoun ki pa'n konekte oubyen pa ankor rode. Eski ou'n rod ou set-top box? Non, pa ankor pour le moman. Pa ankor ganny sa letan apropriye. Wi, kekfwa pli tar. Non, mon pa'n al pran, mon pa'n al serse, non. Akoz? Zis ki mon pa'n ale. Letan, pa letan. Mon travay, e fatige. Selman, maybe next month, mon kapab konekte li. Mon rod enn de bann lenformasyon, mon konekte li, mon set li up. I osi annan dimoun ki'n konekte zot set-top box e swiv lezot prosedir byen, me zot pa'n met on zot set-top box a tan, ouswa emeter dan zot rezyon pa ti an mars sa letan. Alor, zot pa'n kapte sa kod pour anrezistre zot set-top box. Annan bokou dimoun nou realize ki pa'n met zot bwat, kantmenm zot ti annan sinyal, zot pa'n mete zot bwat on. Nou pou, letan tou nou bann transmitters in fini ganny commission, i on, e sinyal i stab, nou pou relans sa bann kod pour sa bann dimoun, e dan sa peryod, zot bezwen met zot bwat on, e gard li on, ziska ler i anmas sa kod apre. Apre ou kapab tenyen, selman, akoz sa prosedir ou fer zis en fwa. En lot gro defi ki'n preokip SBC pandan sa 4 mwan peryod tes, se pour reisi met tou son bann emeter an mars. Me sa pa'n vreman leka. Pour realiz sa proze avek 100% sikse, 17 emeter i neseser, sa lo Mahé, Praslin ek La Digue. An se moman, 11 emeter ki pe marse dan diferan rezyon lo Mahé ek Sainte Anne, ki ganny endike lo sa kart par bann pwen zonn. Tandis ki kot i annan bann pwen rouz, sa i bann emeter kot travay ankor pe kontinyen, sa i Praslin, La Digue avek de lo Mahé, sa i Maccabée avek La Misère. La Misère, nou annan problenm akse, ki nou pa ganny akse letan nou ti oule, letan nou bann enzenyer ti lo site pour aziste sa. Apre Maccabée, en problenm link ki lye avek sa bann problenm koupe ki nou pe gannyen. So, nou deside pa met li on. So, i enportan pour nou reasir nou bann Digwa e Praslinois ki, evidaman, nou pa pou fer switch over to digital toultan, zot pa ganny zot sinyal DTT. Malgre tou bann defi, management SBC i zwenn konstaman pour esey rezoud bann problenm. Nou pe ofisyelman switch over to DTT le 28 Zen 2018. So, sa bann problenm pou nou bezwen ganny rektifye avan. E nou pe travay pandan sa prosen 3 mwan pour nou kapab rektifye bann problenm ki egziste, pour nou kapab ofisyelman switch over to DTT. Antretan, pour bann dimoun ki'n konekte zot set-top box e ki pe ganny sinyal, kalite zimaz ek son i meyer. Mon dir mwan i ase normal, i zwe kler. Zimaz mon war li i ase kler. Wi, be konmsi, apard avan, konmsi la i pli, konmsi ou pli kapab gete. Letan proze televizyon nimerik i lanse an Zen, i ekspekte annan de channel SBC e wit enternasyonal ki pou enkli nouvel ek divertisman. I osi annan kat channel radyo. E anmezir ki sa sistenm nimerik i devlope, posibilite i la pour azout plis channel televizyon. Se la kot sa bilten nouvel i terminen. Mon a dir ou mersi pour latansyon.